Se gorngv meih maaih njien-youh nor, ndaam mbuo ndau. Se gorngv meih maaih njien-youh nor, ndaam mbuo ndau. Se gorngv meih gengh njien-youh nor, meih nyei hmien zien-zien biux mengh. Se gorngv meih maaih njien-youh nor, ndaam mbuo ndau. Se gorngv meih maaih njien-youh nor, heuc Aamen, Aamen. Se gorngv meih maaih njien-youh nor, heuc Aamen, Aamen. Se gorngv meih gengh njien-youh nor, meih nyei hmien zien-zien biux mengh. Se gorngv meih maaih njien-youh nor, heuc Aamen, Aamen. Se gorngv meih maaih njien-youh nor, zoux yietc zungv. Aamen. Se gorngv meih maaih njien-youh nor, zoux yietc zungv. yiem oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc, tov mbuo souv jienv mbuo aengx baaux mbuo nqa'haav laai nzung oc. Jiu tong oc. Jiu tong se maaih la'nyauv mbuo mbeu cuotv nzengc, ziepc zuoqv hnyouv, maiv maaih haaix nyungc zuqc dingc mbuo gorngv cuotv daaih mbuox mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu Tin-Hungh, weic zuqc kungx ninh ganh nduqc dauh haih tengx mbuo mbenc duqv mbuo nyei sic bun hnangv oc. Jiu tong se maaih la'nyauv mbeu cuotv nzengc, yiem mbuo hnyouv laanh gengh gorngv nzengc mbuo laanh, ziepc zuoqv hnyouv maiv maaih haaix nyungc zuqc dingc. Gorngv cuotv daaih mbuo tov Tin-Hungh tengx mbenc, oix mingh haaix jiu tong caux hmuangx doic, dongh jiex daaih mbuo gengh maiv maaih jiu tong, zoux bun ganh yietc seix maiv maaih baengh orn. Zuqc jiu tong yiem naaiv jiex mingh wuov douc. Mbuo aengx duqv ih ndorm mbuo aengx duqv juangc jienv fu-sux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, yaac oix duqv juangc jienv hoqc Ziouv Tin-Hungh nyei waac, dongh Tin-Hungh nyei waac yiem naaiv Ging-Sou. Yie haaix zanc yie koi Ging-Sou, yie jangx taux Ging-Sou se benx Tin-Hungh nyei waac. Yiem loz-hnoi Tin-Hungh gorngv ninh ginv douc waac, zoux haaix nyungc ninh ginv daaih douc ninh nyei waac, porv ninh nyei Ging-Sou. Yie ganh se mv maaih cong-mengh oc mbuo. A'hneiv haic mbuo yaac duqv buangh mbuo orn hnyouv guanh nyei ziex dauh mienh muoz-doic, jiu-baang doic yiem naaiv da'yietv norm jiu-baang naaiv Redding naaiv oc. Liuz ndau wuov mbuo nyei ih hnyangx nyei Ging-Sou hoc dauh se gorngv taux laanh ceix laanh. Laanh ceix laanh. Yie mv gaengh mingh mangc Ging-Sou mv baac yie oix jangx taux yietc nyungc jauv bun ndau wuov mbuo loz-hnoi mbuo yiem mbuo deic-bung mbuo mingh buonv njaih, mingh buonv orv oc. Buonv duqv orv daaih mbuo zoux haaix nyungc da'yietv nyungc? Mbuo paaix daaih hiqv ziangx zouv nzauv laapc jienv mbuo zoux haaix nyungc? Mbuo zoux jaa oc, zeiz hnangv. Mbuo zoux jaa daaih naaic, mbuo zuangx buo norm dongc hnangv, mbuo dorh daaih lorngx jienv naaic ninh jienv nyei fai? Maiv jienv. Se gorngv mbuo zoux daaih zoux mbuo nyei jaa naaic, se gorngv mbuo haih zoux duqv buo norm gorqv lorqc nor, mbuo an buo i diuh hlaang, buo hengx jienv naaiv duqv mi'aqv. Mv baac ninh benx biei norm gorqv naaic, buo diuh hlaang yaac hengx mv jienv. Liuz mbuo gorngv taux ceix jaa, ih hnoi yie oix gorngv taux siec norm jaa. Siec norm jaa. Siec norm jaa ih hnoi nyei, mbuo nyei ih hnyangx mbuo nyei Ging-Sou hoc dauh se yiem naaiv Ging-Sou dongh naaiv, mv baac yie mv doqc weic zuqc mbuo gorngv taux laanh ceix laanh se yiem naaiv Da'yietv Zeiv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'5 zaang 11 yiemc, aengx caux mbuo nyei Lomaa Sou 14 zaang 19 yiemc. Mv baac ih hnoi nyei hoc dauh se dongh naaiv oc, laanh ceix laanh. Laanh ceix laanh se Ging-Sou gorngv, weic naaiv meih mbuo oix zuqc longc nzengc hnyouv bun meih mbuo sienx nyei sienx fim jaa zoux kuv sic. Zoux kuv sic yaac oix zuqc jaa hiuv duqv Tin-Hungh. Naaiv se dongh ih hnoi nyei jaa. Hiuv duqv Tin-Hungh yaac oix zuqc jaa haih gunv duqv ganh. Haih gunv duqv ganh yaac oix zuqc jaa maaih noic diev. Maaih noic diev yaac oix zuqc jaa gan longx Tin-Hungh. Gan longx Tin-Hungh yaac oix zuqc jaa sienx Yesu, hnamv sienx Yesu nyei gorx-youz. Hnamv sienx Yesu nyei gorx-youz yaac oix zuqc jaa hnamv zuangx mienh. Se gorngv meih mbuo maaih naaiv deix zoux longx nyei sic, yaac jaa maaih camv jienv faaux, ziouc bun meih mbuo cuotv banh zeic maaih lamh longc, yaac hiuv duqv mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu Giduc. Mv baac haaix dauh maiv maaih naaiv deix zoux longx nyei sic, zoux longx nyei sic nor, wuov dauh se m'zing mbuov mangc maiv duqv go, la'kuqv ninh zinh ndaangc zoux nyei zuiz duqv nzaaux nzengc liuz. Zuangx gorx-youz aac, weic naaiv meih mbuo oix zuqc jaa jorm hnyouv zoux bun cing meih mbuo za'gengh zoux Tin-Hungh heuc daaih ginv daaih nyei mienh. Se gorngv meih mbuo za'gengh, meih mbuo hnangv naaiv nor zoux, meih mbuo yietc zungv yietc liuz maiv ndortv. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux, mbuo yietc liuz mv ndortv. Hnangv naaic Tin-Hungh ziouc bun meih mbuo maaih dunh yunh nyei leiz bieqc mbuo Njoux Ziouv Yesu Giduc yietc liuz nyei guoqv. Naaiv se dongh mbuo Giduc mienh mauv nyei jauv. Weic naaiv maiv gunv meih mbuo zungv hiuv liuz yaac kaux wuonv meih mbuo zipv daaih nyei zien leiz, yie oix zanc-zanc tengx meih mbuo jangx jienv naaiv deix sic. Mbuo lomh nzoih daux gaux. Ceng taaih mbuo lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, laengz zingh haic Ziouv nyei en ih hnoi yie, meih nyei bou, souv jienv meih naamh nyouz nyei nza'hmien, oix taan meih nyei Ging-Sou. Ziouv aac, tov meih bun meih nyei doz, cing-nzengc nyei doz, yangh nyei nzuih cuotv. Tov Ziouv Tin-Hungh gunv jienv nyei nzuih mbietc, mv duqv bun yie gorngv dongh ei yie ganh nyaamv eix nyei. Nyungc-nyungc tov bun ei jienv Ziouv nyei za'eix. Yaac tov Ziouv Yesu meih bun Cing-Nzengc nyei Singx Lingh dorh jienv yie gorngv, dongh haaix joux ei ganh nyaamv eix gunv jienv yie, mv duqv bun yie gorngv cuotv. Zaangc Diex, tov meih dorh yie norm ziangh hoc daux gaux yiem Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi naaiv deix siec norm jaa mbuo mangc gaax, jang mbuo gorngv taux naaiv douc Ging-Sou njaaux taux mbuo hnangv haaix nor laanh ceix laanh jiex daaih jaa zoux nyei jauv. Yiem naaiv oix ceix jiez siec norm jaa. Siec norm jaa naaic haaix nyungc? Da'yietv norm jaa, ninh gorngv mbuo, jang mbuo doqc wuov da'5 yiemc B wuov, ninh gorngv heuc mbuo oix zuqc jaa zoux hnyouv, zoux kuv sic. Yie hiuv duqv mbuo dauh dauh zoux kuv sic. Ih hnoi yie daaih taux naaiv, yie zueiz jienv naaiv, yie mangc meih mbuo Iu-Mienh, wedding nyei Iu-Mienh dauh norm jiu-baang zoux nyei gong. Mbuo jiu-baang faix nyei mv baac yie buatc mbuo zoux nyei gong gengh longx haic. Yie buatc mbuo nyei baaux nyei nzung zunh nyei doz cuotv YouTube, Facebook, buatc mienh mangc camv, muangx camv. Meih mbuo zoux nyei gong se benx ziux njang, naaiv se zoux kuv sic nyei jauv. Ninh gorngv heuc mbuo zoux kuv sic naaic, oix zuqc jaa zoux, jaa zoux, mv dungx dingh. Mv dungx gorngv ih hnoi yie zoux liuz njang hnoi yie gaux aqv. Maaih deix gorngv yie ih hnyangx zoux liuz dinh hnyangx yie mv zoux aqv, zoux Tin-Hungh gong. Maaih deix mienh zunh doz gorngv ih hnyangx yie zunh liuz dinh hnyangx yie mv zunh loh. Mbuo maaih leiz gorngv nyei fai? Tin-Hungh ginv mbuo, heuc mbuo daaih zoux kuv sic, zunh kuv fienx, bun lungh ndiev mienh buatc Tin-Hungh nyei joux en. Yiem naaiv Da'yietv Bide da'nyeic zaang 12 yiemc naaiv ninh gorngv, meih mbuo yiem naaiv maiv sienx nyei mienh mbu'ndongx kungx oix zuqc zoux longx nyei sic hnangv. Hnangv naaic se gorngv meih mbuo, se gorngv ninh mbuo daanh meih mbuo, gorngv meih mbuo se zoux waaic sic nyei mienh, ninh mbuo haih zieqv duqv meih mbuo zoux nyei kuv sic. Taux Tin-Hungh daaih wuov hnoi, ninh mbuo ziouc ceng Tin-Hungh. Ging-Sou gorngv mbuo zoux kuv sic, zoux longx nyei sic, zoux longx nyei jauv, gorngv longx nyei waac, se gorngv mienh daanh mbuo, mv dungx namx hnyouv. A'jang mbuo haiz ih fei fin-saeng gorngv taux ziex nyungc ceix mbuo nyei sienx fim, orn mbuo nyei hnyouv. Mv baac gauh camv jiex, gauh jienv jiex se mbuo dauh dauh mienh wangc nyei jauv, mbuo mv dungx dorh daaih kuonx mbuo nyei hnyouv. Ging-borqc nyei sic, hnangv ih zanc Ging-Sou gorngv nor, maaih deix mienh laaix mbuo zoux kuv sic, mienh haih daanh mbuo, mienh haih gorngv doqc mbuo. Mv baac mbuo zoux nyei mv ndortv buonv. Setv mueiz wuov hnoi mbuo zipv yiem tin-dorngh, gauh longx jiex, gauh jaaix jiex. Maaih dauh janx, ninh yiem wuov maaic wuov lotv nyei insurance wuov. Wuov zanc dongh yie kuv jangv zipv mv norm gong daaih liuz, yie mingh buangh insurance taux wuov. Ninh naaic gaax yie, meih zoux haaix nyungc gong yaac naaiv ih zanc? Meih gomv gauh biauv mv gomv biauv? Yie gorngv yie gomv gauh biauv. Yie mv gomv biauv, yie guangc mv mingh tengx janx gomv biauv, yie mingh zunh Tin-Hungh kuv fienx. Ninh gorngv mbuox yie, meih nyei gong naaic benx da'yietv nyungc mi'aqv. Haaix dauh duqv fu-sux Tin-Hungh naaic za'gengh benx jaaix haic nyei gong. Naaiv duqv benx kuv sic nyei jauv. Za'gengh longx haic. Mv gunv mienh daanh, mv gunv mienh ging-borqc mbuo zoux longx nyei sic, maiv dungx la'kuqv, maiv dungx namx hnyouv. Hnangv meih mbuo mienh muoz-doic maaih camv nyei doqc sou hlaang, meih mbuo hiuv duqv longx, hiuv duqv ndo, mbuo haih gorngv duqv mingh ndo nyei. Mv baac yie mv maaih, mv maaih yie ganh nyei yietc nyungc, mv baac Tin-Hungh nyei Ging-Sou hnangv. Yiem naaiv Nzamc Leiz-Latc Sou ninh yaac gorngv laanh ceix laanh jiex daaih nyei jauv. Nzamc Leiz-Latc, E^fe^so. Yiem naaiv ninh gorngv oix zuqc guangc im nyei hnyouv, maiv dungx nouz mienh, maiv dungx qiex jiez, maiv dungx nauc-nauc nyei nzaeng jaax, maiv dungx gorngv doqc mienh, yaac maiv dungx, yaac oix zuqc guangc nzengc yietc nyungc-nyungc nzorng mienh nyei sic. Ninh gorngv mbuo oix ceix mienh naaic, mbuo oix zuqc guangc mv deix jauv hnangv. Jangx fin-saeng gorngv mbuo guangc, mbuo la'kuqv mi'aqv. Mv jangx jiex daaih nyei sic aqv. Maaih haaix nyungc mbuo la'kuqv nzengc mi'aqv. Mbuo jaa ceix naaic se ceix jiex daaih zoux nyei jauv se. Ninh heuc mbuo zuqc zoux nyei jauv dongh naaic. Heuc mbuo zuqc mv dungx dorh mv deix jauv daaih yietv mbuo nyei hnyouv aqv. Mv dungx dorh mv deix jauv daaih yiem mbuo nyei maengc nzauh aqv. Mbuo nyei maengc, mbuo nyei jauv se ceix jienv mingh wuov ndaangc, kungx jienv Ziouv Yesu mingh. Maaih nzunc baav mbuo jangx taux, mbuo hnamv taux gorngv, yie haiz mv haih yiem mv norm jiu-baang, yie oix mingh ganh norm jiu-baang. Maaih mienh hnangv nor hnamv nyei fai? Mv baac zuqc jangx jienv mv duqv la'kuqv. Mv norm jiu-baang Tin-Hungh paaiv meih yiem naaiv naaic, Tin-Hungh heuc meih zoux yietc diuc gong yiem naaiv, tengx jienv ceix norm jiu-baang. Se gorngv meih cuotv mingh nor, mv norm dorngx nquaqv mi'aqv. Hnangv jiex gorngv nor, mbuo nyei jaa naaic maaih buo norm caa hnangv, haih ceix jienv aqv. Aeqv, naaic mbuo mingh, mbuo hnangv nor guangc nor, mbuo ziqc zuiz Tin-Hungh. Weic zuqc Tin-Hungh gorngv heuc mbuo juangc jienv ceix jiez daaih, juangc jienv zoux kuv sic. bun ziux njang cuotv bun lungh ndiev mienh buatc zieqv duqv. Ninh gorngv daaux nzuonx heuc mbuo laanh oix zuqc zoux longx bun laanh, laanh korv-lienh laanh, yaac oix zuqc guangc laanh zoux dorngc laanh nyei sic, hnangv Tin-Hungh longc Giduc guangc meih mbuo nyei zuiz wuov nor. Tin-Hungh longc Giduc daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax guangc mbuo nyei zuiz, ndaam jienv mbuo nyei zuiz yiem ziepc nzaangc jaax daic liuz aqv. Liuz mbuo ih hnoi mbuo ceix jiez daaih nyei jauv naaic mbuo oix zuqc guangc nzengc mv deix mi'aqv. Oix zuqc guangc nzengc mv deix mi'aqv. Da'nyeic norm jaa, ninh gorngv heuc mbuo oix zuqc jaa hiuv duqv Tin-Hungh. Mbuo oix zoux Tin-Hungh nyei gong, oix fu-sux Tin-Hungh, oix zuqc hiuv duqv Tin-Hungh. Hiuv duqv gorngv mbuo sienx zuqc fai sienx dorngc. Zinh ndaangc maaih dauh gorx-youz mbuox yie gorngv, maaih laanh mienh mbuox ninh gorngv, yie mbuo oix tengx mbuo zunh Yesu nyei kuv fienx, oix zunh Tin-Hungh nyei fienx doz, mbuo cingv yie mbuo oc. Naaic gaax meih hoqc Ging-Sou, meih duqv ndau wuov sienx Yesu mi'aqv fai? Gaengh sienx lorqc. Mv baac yie duqv nyaanh ninh zoux nyei lorqc. Zoux Tin-Hungh nyei gong se zoux kuv sic, se mv zeiz zoux mauv oix duqv nyaanh nyei gong. Se mauv oix zoux duqv Tin-Hungh nyei kuv fienx nqoi biangh ziangh biouv gormx naaiv lungh ndiev, ei jienv Ging-Sou nyei waac. Hiuv duqv Tin-Hungh daaih liuz mbuo haih zoux. Gorngv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh longx, mbuo mv haih zoux Tin-Hungh nyei gong, zeiz nyei fai? Ih hnoi se gorngv mbuo mv hiuv Tin-Hungh, mbuo haih daaih naaiv nyei fai? Mv hiuv Tin-Hungh mbuo mv daaih. Mbuo zoux hnyouv ga'naaiv, mbuo maaih deix gorngv taux mbuo zoux sienx Yesu naaic, mbuo yiem biauv yiem haaix mbuo yaac haih sienx duqv nyei, weic zuqc weic haaix diuc mbuo daaih naaiv? Mbuo daaih naaiv ceix. Mbuo daaih naaiv ceix, mbuo yiem biauv mbuo ganh hoqc, mbuo ganh duqv hnangv, mbuo mv ceix mienh. Mbuo daaih naaiv mbuo ceix ganh dauh nyei sienx fim faaux. Zeiz hnangv. Daaih taux naaiv ceix ganh dauh nyei sienx fim, bun ganh dauh buatc mbuo daaih orn duqv ninh mbuo nyei hnyouv, orn duqv zunh doz mienh nyei hnyouv. Naaiv se benx ceix. Ceix jiex daaih mbuo hiuv duqv Tin-Hungh daaih jaa ceix jienv mingh. Jaa, ceix jiex jaa hiuv Tin-Hungh nyei jauv camv faaux, liuz bun mbuo haih nitv jienv Tin-Hungh. Yiem naaiv Da'yietv Yo^han Bienx da'4 zaang da'7 yiemc gorngv, Hnamv nyei gorx-youz aac, mbuo oix zuqc laanh hnamv laanh, weic zuqc hnamv mienh naaiv nyungc hnyouv se yiem Tin-Hungh daaih. Haaix dauh hnamv mienh, wuov dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, yaac hiuv duqv Tin-Hungh. Mv norm dorngx yie zanc-zanc yiem yie mbuo jiu-baang yie zanc-zanc gorngv taux naaiv, ih hnoi yie oix tengx gorngv mbuox. Yie mangc jienv nyei muoz-doic, yie mangc jienv nyei jiu-baang, yie mangc jienv mienh muoz, yie zungv hnamv yie hnangv nor haih hnamv Tin-Hungh. Yie maaih jienv yie die maa, yie zungv hnamv yie hnangv nor haih hnamv Tin-Hungh. Yie ganh nyei muoz-doic cien-ceqv naaiv, yie mangc jienv yie zungv hnamv yie hnangv nor haih hnamv Tin-Hungh. Weic zuqc Tin-Hungh mv mangc mv buatc, zeiz hnangv. Maaih ziex dauh gorx-youz mbuox yie gorngv, Yesu njiec daaih ding yiem ziepc nzaangc jaax daic. Se gorngv yie yiem naaiv norm hnoi, yiem naaiv norm gitv lungh ndiev, yie maiv bun haaix dauh zoux nyungc hoic Yesu. บางที mbuo yiem wuov mbuo aengx gauh doqc dongh deix mienh. Mbuo longx-longx hnamv gaax. Weic zuqc hnamv mienh naaiv nyungc hnyouv yiem Yesu, yiem Tin-Hungh daaih. Aeqv, mbuo ceix jiez mbuo hiuv duqv Tin-Hungh liuz, mbuo zuqc hnamv mienh hnangv hnamv mbuo ganh nor. Ging-Sou ninh doqv jienv mbuox mbuo gorngv taux hnamv nyei jauv. Hiuv duqv Tin-Hungh mbuo maaih hnamv nyei hnyouv, weic zuqc Tin-Hungh se zoux hnamv mienh nyei gorn. Weic zuqc hnamv mienh naaiv nyungc hnyouv yiem Tin-Hungh. Hnangv naaic se gorngv mbuo oix hnamv Tin-Hungh nor, oix zuqc hnamv mbuo nyei gorx, hnamv mbuo nyei youz, hnamv mbuo nyei mienh muoz cien-ceqv, hnamv mbuo nyei jiu-baang, hnamv mbuo nyei die maa. Yie gorngv daaih ziqc zuiz mienh muoz nyei oc. Yie mbuo jiu-baang yie gorngv camv nzunc nyei. Yie mbuox ninh mbuo, dongh mbuo hemx domh mienh wuov deix mienh, se gorngv haaix dauh oix hemx nor, ninh mbuo daic yiem jienv huotv nauz mingh taux wuov mv duqv nyiemv. Gorngv mbuo mingh taux wuov nyiemv, yie mv oix mangc. Yie mbuox ninh mbuo, weic zuqc meih mbuo zungv liemh mv hnamv ninh, ninh daic mingh zoux hnyouv nyiemv ni. Se gorngv mbuo hnamv ninh nor, mbuo hemx ninh zoux hnyouv. Hnamv se ziex nyungc hnamv. Mbuo hnangv singx jang i fei saeng gorngv taux, ndau wuov hnamv, ninh gorngv mbuo zoux gong zoux taux biauv haiz auv yaac mv gorngv I love you zeiz fai? Domh nauz gorngv nyei, domh nauz gorngv bun meih dorc nyei. Gorngv bun mienh siqv naaic, yie duqv mv gorngv oc. Yie mbuo, dongh mbuo duqv 50 faaux maengx caux yie fih hnangv yiem 60 ga'ndiev maengx wuov deix mienh muoz-doic, mbuo se gorngv mbuo haaix dauh nyaiv nor, mbuo daaih lorz yie. Yie maiv nyaiv. Yie caux nyei auv naaic, yie mbuo 13, 14 hnyangx hnangv, yie mbuo longc daaih taux ih zanc. Zinh ndaangc yie mbuo mv gorngv jiex, yie mbuo deic-bung mingh zoux liangx ndeic naaic, yangh jauv naaic caux ninh mingh ndaangc nor, ninh mingh ndaangc go nyei, yie nqa'haav nor nqa'haav go nyei. Yie mingh ndaangc, mingh ndaangc go nyei, ninh nqa'haav go nyei. Mv baac taux naaiv deic-bung naaic mingh zoux gong naaic, da'faanh mbenc kamh nor, ninh gorngv, Meih die aac, longx nyei fai? Gorngv longx nyei lorqc. Gorngv ninh gorngv, Yie hnamv meih oc, hnamv meih. Naaiv benx, meih hiuv duqv nyei fai? Ninh gorngv se gorngv nzuonx daaih buatc hmien nor, gorngv gauh mv nangc mbienc nor, mv buatc naaiv porv-fon naaiv gorngv leiz naaiv gorngv nor. Mbuo hiuv duqv hnamv nyei jauv naaiv se gengh oix zuqc maaih yiem mbuo nyei maengc, oix zuqc yiem mbuo gu'nyuoz mba'nziu cuotv daaih. Mbuo gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh nyei, mbuo haiz jiex wuov อาจารย์ประชัน fai อาจารย์สายัน zunh doz wuov gorngv, maaih dauh lov, maaih dauh fin-saeng zunh doz, zunh gau doz ninh nyei auv nyiex jienv zorqv ga'naaiv dapv jienv jui fai dapv yietv faang nyiex jienv daaih taux naaiv, zoux hnyangx maengc daaih zorqv zingc dimc jienv zorqv ninh suangx an jienv naaic. Ninh gorngv, Yie daaih bueix naaiv. Ninh mbuo naaic gaax ninh zoux haaix nyungc? Nyei nqox yiem biauv ciouv haic, yie naaiv zunh doz nor hnamv mienh nyei, kungx gorngv taux hnamv hnangv. Yiem biauv kungx hemx yie, haaix nyungc oix yiem biauv yie naaiv hnangv oc. Mbuo benx nyungc mienh nyei fai? Tin-Hungh hnamv haic mbuo, ninh daaih daic weic mbuo. Naaiv hnamv mienh nyei hnyouv se yiem Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo ziouc oix zuqc maaih hnamv nyei hnyouv. Meih mbuo hiuv duqv Naa^saa^letv Mungv nyei Yesu nyei jauv-louc, yaac hiuv duqv Tin-Hungh ceix Singx Lingh caux domh qaqv bun meih, bun ninh. Ninh caux ninh yiem, ninh ziouc mingh norm-norm dorngx zoux kuv sic yaac zorc longx yietc zungv zuqc mienv nyei mienh nyei hungh hoic nyei mienh. Hnangv nor ninh hiuv, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh dongh wuov dauh aqv, haih zoux duqv nyungc-nyungc, mbuo ziouc maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mv zuqc nzauh taux haaix nyungc, mv zuqc gamh nziex mienv. Mbuo gamh nziex janx-daic fai? Maaih deix mienh gamh nziex janx-daic. Yie gamh nziex janx-daic, yie gamh nziex janx-nangh. Weic zuqc zinh ndaangc yie mbuo zoux gu-saatv nyei baeng naaic, yie mbuo bueix janx-daic zouv nor, yie mbuo njoux cuotv yie mbuo maengc. Wuov Janx-Saalaa maiv doic mingh oc. Hnangv nor yie mbuo cingx daaih mv gamh nziex. Maaih muonz nor, nziaauc gau, yie wuov caux jienv doic gorngv waac nziaauc nziaauc gau, haiz juv nqamv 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 deix. Haiz ninh mbuo gorngv, Janx-Saalaa taux loh, mbuo deix lov daic loh nor. Tiux mingh, yie mbuo naaic laangz naaic ndau baengh nyei, jiex ga'maeqc ziqc ndoqv hnangv naaic, mienh daaih biopv janx-daic dorngx daaih jiex aqv. Mbuo caux jienv ih jien i dauh lov bueix jiex dauh bueix bung ndau mbong mbong mbu'ndongx oc, mbuo i dauh bueix bung gorngv. Bueix jienv dingc ndorm mangc aqv. Bueix ga'haiz nziouv ngaatc jangx ngunx aqv. Dingc ndorm lungh njang aqv mangc aqv. Mangc daaih biopv liuz duqv jangx gaeqv yietc hnoi fai i hnoi aqv. Biopv jienv wuov. Mv baac mbuo mv zuqc gamh nziex weic zuqc mbuo maaih Ziouv Yesu. Weic zuqc norm ziangh hoc yie mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh longx, mv baac weic zuqc yie sienx Yesu mi'aqv, yie mv gamh nziex. Yie mbuo faix nyei sienx Tin-Hungh mi'aqv. Yie mv gamh nziex wuov janx-daic nyei jauv. Da'faam norm jaa, ninh gorngv jaa haih gunv duqv ganh, ceix jiez jaa haih gunv duqv ganh. Gunv duqv ganh gunv haaix nyungc? Gunv ga'qiex, gunv dongh wuov aapv eix, gunv mbuo oix zoux nyei jauv maaih camv nyungc nyei, mv zeiz nduqc nyungc hnangv, maaih ziex nyungc ziex nyungc nyei. Yiem naaiv Ging-Sou, 1 Bide 1 zaang 13 wuov yiemc, ninh gorngv, Weic naaiv oix zuqc liuc leiz ziangx hnyouv gunv jienv ganh, longc nzengc hnyouv hnamv Yesu Giduc aengx daaih, wuov zanc ninh oix ceix bun mbuo nyei en. Wuov zanc ninh aengx daaih wuov zanc ceix bun mbuo en dongh haaix nyungc? Mbuo nyei yietc liuz nyei maengc. Yietc liuz nyei maengc. A'jang mbuo gorngv taux hnamv, yiem naaiv gorngv taux haih gunv duqv ganh. Liuz gorngv taux yietc liuz nyei maengc, yietc liuz nyei njoux en, dongh Tin-Hungh aengx daaih da'nyeic nzunc ninh ceix bun mbuo nyei, se yietc liuz nyei njoux en, yietc liuz nyei ziangh maengc. Ninh gorngv heuc mbuo oix zuqc longc nzengc hnyouv hnamv, hnamv jienv, mauv jienv, liuz mbuo haih zoux duqv. Se gorngv mbuo mv hnamv taux, yie mbuox mbuo mienh muoz-doic maaih ziex nzunc hnangv nor, mbuo buatc Janx wuov nyienz nqemh wuov oc, ninh mbuo guinh wuov, maaih deix mienh oix mangc gau naaic, nyiemc mbuo gorqv cai nqemh duqv nyaanh ziex mbu'ziex wuov. Maaih deix mienh biauv naaic mbuo taux buatc nor bungx jienv naaic mbuo naaic ganh nor mangc zuqc nyaanh naaic mv mangc lamh longc naaiv. Mangc haaix dauh duqv mbu'ziex, duqv mbu'ziex camv daaih korv-fiqv daic nor, ninh mbuo gorngv. Mbuo hnamv deix ga'naaiv naaic mbuo nyei hnyouv yiem naaic mi'aqv, zeiz hnangv. Hnangv yie gorngv mbuo maaiz duqv yietc norm siang-lotv naaic, daaih an jienv biauv ga'laanh nor, haaix zanc hnyouv henh. Kungx nzeix fu'jueiv dorh ga'naaiv mingh guetv zuqc mbuo nyei lotv hnangv. Zeiz hnangv. Mv baac ih hnoi se gorngv meih duqv nyaanh nor, maaih nyaanh meih zorqv nyaanh bangc jienv tin-dorngh nyei ธนาคาร nor, meih haaix zanc hnamv jienv gorngv, yie daic mingh taux wuov naaiv yie duqv wuov loh dongh yie bun wuov deix. Eix leiz se mv zeiz gorngv nyaanh dongh mbuo nyei qaqv, dongh mbuo nyei maengc, dongh mbuo bun Tin-Hungh longc mbuo zoux ninh nyei gong wuov. Mbuo fu-sux Tin-Hungh naaiv mbuo nyei buonc, mbuo nyei fuqv-loc siou jienv yiem tin-dorngh. Hnangv naaic mbuo haih gunv duqv mbuo nyei ganh, mbuo nyei hnyouv mv dungx mauv mingh zunc baamh gen, ziouc haih duqv Tin-Hungh nyei fuqv, haih duqv Tin-Hungh nyei qaqv. Ninh borqv jienv mingh Ging-Sou oc. Ninh gorngv meih mbuo zoux muangx Tin-Hungh nyei waac nyei naamh nyouz, maiv dungx ei jienv, ei meih mbuo nyei hnyouv hanc zoux. Ninh gorngv heuc mbuo mv dungx ei mbuo nyei hnyouv hanc zoux. Mv dungx ei mbuo nyei hnyouv hanc zoux. Yie mv doqc nzengc. Yie buatc mbuo nyei ziangh hoc mv gaux, yie zuqc gaanv jienv mingh oc. Mbuo nyei ziangh hoc mv gaux. Ninh gorngv maiv dungx ei mbuo nyei hnyouv hanc zoux nyei jauv, hanc zoux, hanc zoux haaix nyungc dorh jauv mbuo gorngv deix mauv zinh mauv nyaanh dongh wuov baamh gen dongh baeng mbuo nyei hnyouv leih go Tin-Hungh wuov deix. Mbuo hiuv fai? Ih hnoi maaih mbu'ziex nyei mienh yiem wuov ndiev LA. A'hmuangx haiz muoz-doic, mienh muoz-doic yiem LA call daaih gorngv, Richmond, San Pablo, Sacramento nyei mienh yietc zungv daaih naaiv jorng jienv โรงแรม bueix jienv naaiv. Njang hnoi jiex Janx-Taiv nyei hnyangx nyei naaiv, la'kuqv nzengc Tin-Hungh nyei qaqv mi'aqv, la'kuqv nzengc Tin-Hungh nyei en mi'aqv. Yietc zungv yiem wuov ndiev, yie gorngv mbuox ninh mbuo, dih hnyangx yie mbuo orn hnyouv guanh zuqc fungx dauh zunh doz mienh njiec naaic mingh zuov jienv. Naaiv se jienv haic nyei. Mbuo oix zuqc zunc mingh lorz Tin-Hungh wuov bung oc. Meih hiuv duqv zinh ndaangc meih mbuo, zinh ndaangc mbuo liepc daaih mbatc mbiauz, dorh naaic ninh zangv hnangv mbuo zinh loh zinh ndaangc mbuo zoux ndau wuov yienh taang daaih zaeng mbiauz nor zeiz hnangv. Zaeng gau ih zanc ninh mbuo mbatc gau mbiauz camv, ninh mbuo youz mv nzorng mbuo zuqc mingh zaeng ndiev Janx-Taiv nyei ngaanh oc, Janx-Taiv nyei hnyangx oc. Yiem meih mbuo zoux nyei nyungc-nyungc sic meih mbuo yaac oix zuqc hnangv ninh nor cing-nzengc. Mbuo zuqc zoux hnangv Tin-Hungh nor cing-nzengc, mv zuqc zunc baamh gen nyei jauv, mienh zoux njien-youh nyei jauv, nauc nyitc nyei jauv. Mbuo zuqc simv nqoi. Da'feix norm jaa maaih noic nyei jauv naaic, yie hiuv duqv la'sux mbuo maaih noic, yaac Ziouv Fin-Saeng ninh maaih noic. Ninh maaih Tin-Hungh nyei noic, maaih Tin-Hungh nyei qaqv. Yie ganh yie mv maaih noic. Zuov mienh nor yie zuov lauh deix yie zuov mv duqv. Ninh gorngv taux yiem Singx Nzung 37 zaang da'7 yiemc ninh gorngv, oix zuqc yiem Ziouv nyei nza'hmien sekv-sekv nyei longc noic zuov ninh. Maiv dungx weic ganh, weic ei ganh nyei jauv duqv longx fai ei waaic nyei za'eix zoux wuov deix guaax hnyouv. Mbuo mv duqv mingh guaax hnyouv. Ih zanc mbuo yiem wuov deix aqv. Ih zanc mbuo zuqc daaih guaax hnyouv mbuo nyei Tin-Hungh nyei waac, guaax hnyouv fu-sux Tin-Hungh, guaax hnyouv jorm Tin-Hungh. Mienh cong-mengh waac gorngv mienh hngongx mienh bun ninh nyei ga'qiex baetv cuotv, mv baac cong-mengh nyei mienh longc noic nyienz jienv. Mbuo fu-sux Tin-Hungh naaic, mbuo ceix jiez daaih nyei mienh naaic, mbuo zuqc maaih gunv jienv mbuo nyei ga'qiex zoux Ziouv nyei gong. Zoux Tin-Hungh nyei gong mv haih longc ga'qiex. Zinh ndaangc jiex daaih yie mbuo maaih deix mienh muoz-doic mv bieqc hnyouv ninh mbuo qiex jiez. Yie mbuox ninh mbuo, Ging-Sou gorngv heuc mbuo mv dungx qiex jiez. Mbuo zuqc longc noic. Se gorngv mbuo mv longc noic nor, yietc dauh mv longc noic, ziex dauh mv longc noic nor, maiv haih henv aqv. Wuov nzunc hnoi mbuo nyei jiu-baang ndortv jienv njiec. Fai se gorngv maaih noic nor, mbuo nyei jiu-baang haih henv. Number one, mbuo ceix jiez daaih naaiv, mbuo zuqc zoux njang. Se gorngv mbuo hnamv mienh ziouc yiem maanc sic diev duqv, yiem maanc sic maaih sienx fim, yiem maanc sic maaih lamh hnamv dorngx, yiem maanc sic maaih noic, yiem nyungc-nyungc jauv mbuo maaih noic, gunv jienv mbuo ganh. Da'hmz norm jaa, jaa gan longx. Hnangv nor gan longx. Gan longx se mangc ziangx zoux horpc zoux longx nyei jauv gan longx Tin-Hungh. Dongh haaix nyungc Tin-Hungh mv oix nyei haih zuqc simv nqoi. Haaix nyungc Tin-Hungh oix nyei, zunh jienv mingh. Fih hnangv nyei, yiem naaiv kang yaac fih hnangv nyei. Mbuo nzuonx mingh doqc yiem wuov Zaamc Leiz-Latc Sou da'8 zaang da'2 yiemc. Mv baac yie gorngv dongh wuov ga'ndiev betv jienv wuov aqc hnangv oc. Meih mbuo za'gengh gan longx ninh nyei leiz-latc zeiz fai maiv zeiz? Ih hnoi mbuo zaah mbuo ganh nyei hnyouv aqv. Mbuo ceix mbuo ganh jiex daaih, mbuo za'gengh gan longx Tin-Hungh nyei leiz-latc fai maiv zeiz? Fai mbuo gan mbuo nyei aapv eix, fai mbuo gan mbuo nyei, dongh mbuo oix nyei jauv, fai gan pou-tong mienh oix nyei jauv zoux? Ih hnoi mv zeiz mbuo, mv zeiz haaix norm jiu-baang, mv zeiz haaix dauh hnangv, mbuo dauh dauh mienh fih hnangv nyei. Ndortv sienx fim nyei jauv, leih go Tin-Hungh. Mv baac lengc jeiv yie buatc meih mbuo naaiv norm mienh, da'yietv norm mienh nyei jiu-baang nyei naaiv wedding naaiv, yie buatc mbuo jorm hnyouv. Meih mbuo zuqc hnangv nor zoux jienv mingh mv duqv namx. Bun dingh norm jiu-baang zuotc meih mbuo nyei. Jorm jienv hnyouv, mv dungx ndortv sienx fim. Zunc jienv Tin-Hungh mingh, bun mienh camv zuotc mbuo nyei nyungc zoux, ceix jiez mbuo nyei, mbuo ceix jiez ganh dauh. Meih mbuo zoux duqv longx yaac zoux duqv horpc. Mbuo zoux duqv longx, zoux duqv horpc, ceix jiez daaih. Weic zuqc mbuo ziepc zuoqv nyei zoux, ziepc zuoqv nyei gan longx ninh. Se gorngv haaix dauh ziepc zuoqv nyei gan ninh, ziouc haih zoux duqv longx nyei sic, ziouc haih zoux duqv longx nyei jauv. Yiem Zaamc Leiz-Latc 15 zaang da'5 caux da'4 yiemc naaiv ninh gorngv, Se gorngv meih mbuo ei nzengc Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, nyei waac longx-longx ganh nyei gan yie ih hnoi jiu bun meih mbuo naaiv deix yietc zungv lingc, yiem meih mbuo mbu'ndongx ziouc maiv maaih mienh jomc mienh, weic zuqc yiem Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, jiu bun meih mbuo zipc benx meih mbuo, benx meih mbuo nyei buonc deic-bung. Ziouv oix camv-camv nyei ceix fuqv bun meih mbuo. Mbuo nzauh nyei fai? Gan Tin-Hungh nyei mienh nzauh nyei fai? Gan longx Tin-Hungh nyei mienh zuqc nzauh nyei fai? Mv zuqc nzauh. Tin-Hungh oix ceix fuqv. Tin-Hungh oix ceix fuqv. Tin-Hungh oix ceix njien-youh baengh orn bun mbuo. Ninh gorngv gan longx nyei mienh, gan longx ninh nyei leiz-latc caux lingc wuov deix, leiz wuov deix, meih mbuo ziouc duqv ziangh jienv yaac hiaangx jienv faaux. Meih mbuo ziouc, meih mbuo duqv bieqc mingh yiem jienv oix benx meih mbuo nyei deic-buonc wuov norm deic-bung wuov zanc, Ziouv, mbuo nyei Tin-Hungh, oix ceix fuqv bun meih mbuo. Fih hnangv nyei, Tin-Hungh oix ceix fuqv bun mbuo, dongh mbuo zoux nyei sic, dongh mbuo hnamv nyei jauv. Da'luoqc norm jaa, jaa hnamv zuangx mienh. Jaa mbuo gorngv hnamv mi'aqv, mv baac mbuo aengx gorngv nzunc hnamv. Jaa hnamv zuangx mienh. Da'yietv nyungc mbuo zuqc hnamv mbuo ganh. Oix zuqc hnamv mbuo ganh. Gan longx Tin-Hungh nyei mienh se zanc-zanc hnamv gorx hnamv youz. Nzorng mienh nyei mienh se mv haih gan longx Tin-Hungh. Mienh muoz-doic, hnamv mangc gaax, zien nyei fai mv zien Ging-Sou nyei waac naaiv. Ninh gorngv gan longx Tin-Hungh yaac oix zuqc jaa hnamv sienx Yesu nyei gorx-youz. Hnamv sienx Yesu nyei gorx-youz yaac oix zuqc jaa hnamv zuangx mienh. A'jang mbuo doqc wuov da'cietv wuov yiemc wuov, loz bun mbuo. Ninh gorngv heuc mbuo borqv jienv mingh, ninh gorngv maiv dungx, heuc mbuo mv dungx jaauv siou. Se gorngv mbuo hnamv mienh, yiem Lewi Sou ninh nuqv mbuox mbuo, ninh gorngv oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Lewi Sou 19 zaang 18 wuov yiemc dueiv wuov ninh hnangv nor gorngv. Yo^han Sou 13 zaang 34, 35 yiemc ninh gorngv, ninh bun diuh siang-lingc mbuo, mbuox mbuo, heuc mbuo laanh zuqc hnamv laanh. Ih hnoi mbuo ceix jiez orn hnyouv guanh laanh hnamv laanh, laanh tengx laanh. Mbuo daaih naaiv gapv zunv yiem naaiv, mbuo mv zeiz kungx ceix naaiv da'yietv norm mienh jiu-baang nyei naaiv, mv baac mbuo daaih naaiv zuotc da'yietv norm mienh nyei jiu-baang zoux nyei nyungc zeiv bun mbuo. Yie buatc mbuo zoux nyei nyungc zeiv longx, haih tengx duqv mbuo. Mbuo oix zuqc, meih mbuo oix zuqc hnangv wuov nor laanh hnamv laanh. Ging-Sou gorngv, jangx wuov, yiem naaiv, zuangx mienh ziouc hiuv duqv meih mbuo zoux yie nyei sai-gorx. Haaix dauh yie? Se Ziouv Yesu. Mbuo zoux Yesu nyei sai-gorx oix zuqc laanh hnamv laanh, laanh ceix laanh faaux, juangc jienv zoux Ziouv nyei gong. Da'cietv norm jaa, nzunc hnoi mbuo ceix ziangx, daaih nzunc mbuo zuqc jorm hnyouv. Jaa jorm hnyouv zoux, ceix jiez jaa jorm hnyouv zoux nyei jauv. Ninh gorngv, Ging-Sou gorngv yiem da'yietv, da'nyeic Bide, jang mbuo doqc wuov da'yietv zaang 10 yiemc wuov ninh gorngv, zuangx gorx-youz aac, weic naaiv meih mbuo oix zuqc jaa jorm hnyouv zoux bun cing meih mbuo za'gengh zoux Tin-Hungh heuc daaih ginv daaih nyei mienh. Se gorngv meih mbuo hnangv naaiv nor zoux, meih mbuo yietc liuz maiv ndortv. Jorm hnyouv nitv Tin-Hungh, jorm hnyouv zoux leiz-baaix, jorm hnyouv zunh kuv fienx nyei jauv. Yie sienx gorngv mbuo naaiv Iu-Mienh, First Mienh jiu-baang naaiv gauh camv jiex daaih muoz-doic oc. Mv baac se gorngv mbuo muoz-doic mv tengx, yaac Ziouv fin-saeng ganh haih mingh nyei fai? Mbuo yietc zungv oix zuqc tengx jienv. Hnangv nor mbuo zuqc jorm hnyouv tengx jienv ninh nor, bun ninh maaih hnyouv qaqv, bun ninh maaih qaqv zoux gong, bun ninh maaih qaqv mbenc Ging-Sou, maaih qaqv zunh doz. Fih hnangv nyei, mbuo orn hnyouv guanh fih hnangv nyei. Mbuo orn hnyouv guanh nyei bieiv, mbuo mv orn hnyouv ninh mbuo, mbuo mv tengx ninh mbuo, mbuo hnoi-hnoi gorngv la'nyauv jienv ninh mbuo nor, ninh mbuo yaac mv maaih qaqv zoux. Zeiz nyei fai? Meih njiec ba'laqc gorngv la'nyauv sung domh nauz, domh nauz maiv qaqv mingh aqv. Hnangv naaic mbuo cingx daaih gorngv oix zuqc jorm hnyouv, oix zuqc yietc liuz zoux mbuo zoux nyei, mbuo zuqc za'gengh zoux benx Tin-Hungh ginv daaih, heuc daaih ginv daaih nyei mienh, za'gengh ziepc zuoqv nyei gan Tin-Hungh. Laanh oix zuqc jorm hnyouv hnamv laanh. Laanh hnangv hnamv ganh nyei cien muoz-doic nor, laanh yaac oix zuqc taaih laanh bun mienh gauh longx ganh. Jangx jienv, mbuo ceix jiez daaih jaa nyei jauv oix zuqc jaa jorm hnyouv, bun mbuo haih hiuv duqv gan longx Tin-Hungh, hiuv duqv funx mienh gauh longx ganh. Liuz cingx daaih haih ceix jienv jorm jienv faaux, henv jienv faaux. Ih hnoi mbuo duqv hoqc jiex daaih maaih haaix nyungc njaaux taux mbuo? Yiem mbuo setv mueiz wuov kang oc, dongh faaux daaih maaih nzaangc gauh setv mueiz nor wuov. Da'yietv nyungc, weic naaiv mbuo oix zuqc longc nzengc hnyouv zoux, longc nzengc mbuo nyei sienx fim zoux kuv sic. Ih hnoi nyei Ging-Sou njaaux mbuo. Da'nyeic joux ninh heuc mbuo oix zuqc gan longx Tin-Hungh, yaac oix zuqc laanh hnamv laanh. Da'feix nyungc, da'faam nyungc, mv baac haaix dauh maiv maaih hnyouv zoux kuv sic, wuov dauh se dorngx imh m'zing mbuov nyei mienh. A'jang mbuo doqc da'juov yiemc wuov. Da'feix gorngv taux jorm hnyouv, oix zuqc jorm hnyouv zoux kuv sic bun cing mbuo benx Tin-Hungh heuc daaih fai ginv daaih nyei mienh. Da'hmz, laanh ceix laanh henv jienv jiex, henv jiex daaih, henv jiex yiem zoux horpc nyei jauv. Lomaa Sou 15 zaang da'2 yiemc. Mbuo dauh dauh mienh oix zuqc zoux horpc gorx-youz weic bun ninh duqv longx yaac tengx ninh sienx henv jiex daaih. Mbuo laanh oix zuqc tengx laanh ceix laanh henv jiex daaih. Mv zeiz gorngv zanc-zanc lorz jauv bun ninh nyei sienx fim mau njiec. Mbuo hiuv nyei fai maaih camv nzunc nyei mbuo guangc naaiv nyungc sic. Mbuo la'kuqv mingh gorngv taux orn mienh nyei hnyouv, gorngv taux ceix mienh jiex daaih mv baac mbuo nzengc aqv. Yie hiuv duqv yaac Ziou fin-saeng nor, yie zanc-zanc lorz jauv daaih baeng ninh njiec, baeng ninh njiec naaiv mv benx ceix faaux. Ceix faaux se tengx ninh henv jiex daaih. Ninh zoux jienv mingh mbuo zuqc bun ninh jaa maaih qaqv jienv mingh nyungc. Orn ninh hnyouv ninh zoux longx nyei jauv mbuo zuqc tengx jienv bun qaqv. Mbuo jangx duqv fai mbuo fu'jueiv mingh doqc sou yiem fu'jueiv jangv faix nyei wuov doqc nzuonx daaih, ninh nquaaz duqv fangx nzueic nyei bun mangc. Maaih deix nor mbuo buatc a'mangc lorqc, mv baac taux daaih se gorngv mbuo gorngv a'mangc nor, mbuo buatc ninh hmien hnangv nor. Ninh ndortv mi'aqv yiem naaic, ninh zungv mv oix zoux, mv oix doqc sou, mv oix fiev. Mv baac se gorngv meih ceng gorngv nzueic gau nor, nzunc hnoi ninh dih hnoi ninh zoux longx gau. Mbuo dauh dauh mienh oix zuqc tengx laanh ceix laanh ceix jiez, orn jienv hnyouv bun hnyouv qaqv. Mv gunv yiem naaiv nyei jiu-baang, yiem mbuo ih hnoi yietc zungv gapv zunv yiem naaiv mbuo haiz nyei muoz-doic dauh dauh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc, bun mbuo daux gaux.